Makalihis ang 25 taon na pagtatago sa lay. Napasakamot na kan Ocampo Municipal Police Station ang pigkukonsiderar na most wanted person kan Ocampo, Camarines Sur. Alas 11:45 nin aga ka nakaaging Lunes, Disyembre 2. Kan madako pan suspect na si Domingo Villa, 51 anyos, residente kan Barangay San Francisco, Parehong Banwaan. Sigun kay Police Master Sergeant Nilo Padayaw, ang pikad PCR Police Non-Commissioned Officer kan Ocampo Municipal Police Station. Naaresto ang suspect sa kusugan mandamiento de aresto na ibinaba ni Honorable Martin Badong Jr., ang presiding judge kan Regional Trial Court, kan Pili Camarines Sur, kan Enero 17, 1999. Yung aming operatiba po, ma'am, kasi may hawak po siya na warrant of arrest at sa pagkikipagtulungan po ng mga barangay official at nakapalibot po na community po sa amin. Naresto po ito, ma'am, sa kanyang bahay. Siguro, ma'am, nagkababalik lang siguro nito sa kanyang residensya ngayon. Dahil na po kasi ito, ma'am, na warrant of arrest. 1999 pa po, warrant of arrest. Dugang panipadayaw, dai naman nagpurbar pang magdulag ang suspect kan arestaron sa residensya kaini. Sa ngunyan, nasa kustudiya na ini kan Ocampo MPS para sa magkakanigong disposisyon. Yung aming mga operatiba, ma'am, halos hindi naman kasi po tumitigil at hawak nila yung mga warrant of arrest. Nagbabara-barangay sila kung yung mga hawak nilang warrant of arrest ay nandun talaga yung mga suspect. Wala naman pong detalyeng ibinigay po, ma'am. Ididipinsa niya lang daw po ang kanyang sarili sa husgado. Mientras tanto, posible man na makaluwas sa karsel ang suspect kung makakapagtao inin 24,000 pisong piyansa para sa kaso kaining frustrated homicide. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Danica Garcia.